So seo ceiste sé, agus dúirann sé just riomh gach achar ga ceann den na cúthrómhrán seo. Okay, so achar cúthrómhrán an mala é sinna haint is féidir leat é sinna, or é sinna scríomh is féidir leat é scríomh mar seo. Sin bown fá an irde ingrach sin slí scríomh me é. So sin an bown fá an irde ingrach, so sin 40 centimeter for 8 centimeter. So is féidir leat é in an ormhán, is féidir leat é in the ceann, nó is féidir leat just é in mar seo, 2 centimeter cearnatha. Achar I gcónaí centimeter cearnatha nó na héanad cearnatha